pónganos 4 helados, por favor. Marchando 4 helados. ¿De qué sabor os gustan? Yo lo quiero de fresa, por favor. Yo de chocolate, por favor. Para mí uno de plátano, por favor. Dinosaurio. No, George, no creo que tenga helados con sabor a dinosaurio. Creo que lo que George quiere es un globo de dinosaurio. ¿Ah, sí? Piénsatelo bien. ¿No quieres un helado? No. Dinosaurio. Lo tiene muy claro. ¿Cuánto cuesta el globito? Son 10 euros. ¿Tanto? ¿10 euros? Piense que es por una buena causa. Toma tu globo, George. Sujétalo bien fuerte, ¿eh? Que no se te escape. A George se le acaba de escapar el globo. Oh. Lo mejor será que lleve yo este globo tan valioso hasta que lleguemos a casa. A George le encanta su globo de dinosaurio. Peppa y George ya han llegado a casa del abuelo y la abuela Pig. Que no se te vuelva a escapar. Ten cuidado. Toma, sujétalo mejor. ¿Por qué? ¿Cómo que por qué, George? A ver, en el mundo hay 2 tipos de globos. Están los globos que suben y luego los globos que bajan. Este es un globo de los que suben. Quiere decir que si lo sueltas, tu globo subirá y subirá y seguirá subiendo hasta llegar a la luna. ¡Luna! ¡Abuelo! Oh. Ya lo tengo. Será mejor que entremos en casa, si no tarde o temprano perderás el globo. ¿Lo ves, George? Aquí el globo estará a salvo. ¡Hola, Loro Polly! Mira, George tiene un globo nuevo. ¡Globo! No lo pinches, Polly. A George le encanta su globo. George ha vuelto a soltar el globo. No te preocupes, George. No se va a ir volando por el cielo. El techo lo parará. ¡Anda! Ha salido por la puerta. Y va escaleras arriba. Se está metiendo en el desván. No pasa nada. Solo hay una forma de salir del desván, y es hacerlo por la ventana del tejado. Pero siempre, siempre está cerrada. ¡Ahí va! La ventana del tejado no está cerrada. ¡Cógelo! ¡Cógelo, abuelo! No alcanzo, Peppa. Se va volando por el cielo. George, me parece que tu globo se va volando a la luna. Así que no creo que vuelvas a verlo. Papá Pig ha venido a recoger a Peppa y a George. ¡Hola! ¿Qué tal? ¿Os lo habéis pasado bien? Le hemos comprado a George un globo de dinosaurio que le gustaba. Pero se le ha escapado y ahora está en el cielo volando hasta la luna. Tiene que haber alguna manera de recuperarlo. ¡Ah, globo! ¡Mirad! El loro Polly se va volando a perseguir el globo. ¡El loro Polly al rescate! ¡Vamos! ¡Venga, Polly! ¡Muy bien! El loro Polly ha rescatado el globo de George. ¡Hurra! El lorito más listo es Polly. ¡El lorito más listo es Polly! George, que no se te escape el globo otra vez. Un momento. Te podemos atar el cordel a la muñeca. ¡Estupendo! ¡Qué buena idea! A George le encanta su globo de dinosaurio. A todos les gusta su globo de dinosaurio. Yo soy Peppa Pig. Este es mi hermano pequeño, George. Esta es Mamá Pig. Y este es Papá Pig. Peppa Pig. El guiñol de Chloe. Peppa y su familia van a casa del tío Pig, la tita Pig y la prima Chloe. Ya verás como el tío Pig se queda dormido después de comer, como siempre. Papá Pig, no deberías hablar así de tu propio hermano, y menos delante de los críos. Si es verdad, como el tío Pig come demasiado, siempre se queda dormido. Y se pone a roncar, así. Peppa, George, olvidad lo que he dicho del tío Pig.
Vale, papi. Peppa y su familia han llegado a la casa del tío y la tita Pig. Hola, tita Pig. Hola, tío Pig. ¡Hola! Hola a todos. Hola, ¿qué tal, hermano mayor? El tío Pig es el hermano mayor de Papá Pig. Chloe Pig es la prima de Peppa y George. Hola, Chloe. Hola, Peppa. Hola, George. Quiero enseñaros una cosa. ¡Espéranos! Mirad, tengo un teatro de guiñoles. Me lo ha regalado mi papá, lo ha hecho él. He hecho yo sola 2 marionetas. Esta de aquí se llama Chloe. Hola, me llamo Chloe Pig. Y esta otra es mi papá. ¡El tío Pig! Hola, Peppa. Soy el tío Pig. Prima Chloe, ¿podemos hacer marionetas George y yo? ¿Sí? Chloe le pinta los ojos a la marioneta. ¿Le pinto la boca? Vale. Me llamo Peppa. George, ¿y tú qué marioneta quieres hacer? Dinosaurio. ¿Un dinosaurio? George siempre dice dinosaurio todo el tiempo. Muy bien. Una marioneta de un dinosaurio. Chloe le hace a George una marioneta de un dinosaurio. Unos dientes afilados y ya está. Un temible dinosaurio. ¡A la mesa! ¡Ya vamos! Después de comer, haremos una obra en el teatro. La tita Pig ha hecho espaguetis para comer. Los espaguetis están riquísimos. Los mejores del mundo. ¿Cómo se nota que sois hermanos? Son igualitos en todo. ¿Qué queréis decir? No nos parecemos en nada. Peppa, George y yo vamos a hacer una obra de guiñoles. ¡Fantástico! Avisad cuando estéis listos. ¡Hasta luego! ¡Guiñoles! ¡Qué divertido! ¿Me da tiempo a comer más espaguetis? ¿Puedo comer más yo también? El espectáculo está a punto de empezar. Hola, me llamo Chloe. Y yo soy Peppa. ¡Ah! ¡Un dinosaurio! ¡Da mucho miedo! ¡Oh, qué bien! Lo hacéis muy bien. ¡Bravo! Soy el tío Pig. ¡Hola, tío Pig! Hola, Peppa. Es igualito que tú. Yo creo que me han puesto la barriga más gorda. Me ha gustado mucho la comida. Tío Pig, ¿te vas a quedar dormido y a roncar como haces siempre? ¿Qué quieres decir? Papá dice que después de comer te duermes y roncas mucho y muy fuerte, así. Tienes razón. Así son mis ronquidos. Oh, Papá Pig, no debiste decir eso del tío Pig. No creo que Papá Pig ni el tío Pig les hayan oído. Papá Pig y el tío Pig se han quedado dormidos. ¿Cómo se nota que son hermanos? ¿Qué pasa? ¿Cuándo va a empezar el guiñol? El helicóptero de la señora Rabbit. Peppa y su familia han venido a la feria de verano. Mirad, una exposición de vehículos de rescate. El abuelo Dog ha traído su camión grúa. Os voy a enseñar cómo suena la sirena de mi grúa. Mamá Sip está enseñando el camión de bomberos. Así suena la sirena de los bomberos. Y la señora Rabbit, su helicóptero de rescate. ¿Queréis oír el sonido de mi helicóptero? Helicóptero retrocediendo, helicóptero retrocediendo. Oh. Si queréis os doy una vuelta. Sí, por favor. Muy bien, ¿podéis montarlo? Oh, qué pena, no quepo, no hay sitio para mí. No pasa nada, mejor me quedo en tierra. A Papá Pig no le gustan las alturas. ¡Yupi! ¡Ya estamos en el aire! Sí,
Sí, el helicóptero va hacia arriba. También puede ir hacia abajo. Hasta vuela haciendo círculos. Pobre papi, siempre se pierde lo mejor. Sí, pobrecito. ¿Me da un helado, por favor? Está muy rico. ¿No deberíamos aterrizar ya? ¡Emergencia! ¡Emergencia! ¡Llamando al helicóptero de rescate! ¡Recibido! ¡Allá voy! ¡Tenéis suerte! ¡Vamos a una misión! El señor Bull está reparando una avería. ¡Ayúdeme, señora Rabbit! Tengo que sacar esta gran tubería metálica de aquí. De acuerdo, señor Bull. ¿Pero cómo vas a hacerlo? Es muy grande. Utilizando mi superimán. ¿Qué vamos a hacer con la tubería? Pues no sé muy bien qué hacer con ella. Ya lo tengo. Vamos a dejarla aquí en medio para que la encuentren fácilmente. He acabado. Os acerco a casa. ¿Y no volvemos con papá? ¿Hola? Papá Pig, ¿te importa volver solo a casa? La señora Rabbit nos va a llevar volando. De acuerdo. Papi, hemos subido, hemos bajado y hemos volado haciendo círculos. ¡Qué pena! Siempre me pierdo lo mejor. ¡Nos vemos en casa! ¿Quién habrá puesto ahí esa tubería? Bueno, entonces tendré que ir por un atajo. Esto está lleno de barro. Vamos, cochecito. Papá Pig tiene que llegar a casa. Papá Pig se ha quedado atascado. Ya está. Llamaré al abuelo Doc. Vendrá por mí. Diga, asistencia en carretera. Me he quedado atascado. Hay mucho barro. ¿Puedes venir? Lo siento, Papá Pig. Estoy despejando la carretera. Algún loco ha dejado una gran tubería aquí en medio. Te paso con el siguiente servicio de rescate. ¿Ha llamado al servicio de bomberos? Estoy atrapado en el barro. ¿Puedes venir? Lo siento, Papá Pig. Me pilla subida en un árbol rescatando a una tortuga. No te vayas a caer, Tiddles. No sé por qué te gusta tanto subirte a los árboles, si eres una tortuga. Tranquilo, Papá Pig. Te paso con el servicio de rescate más alto que hay. ¿Pero qué ruido es ese? ¡Oh! ¿Qué pasa? ¡Estoy volando! Han rescatado a Papá Pig con el helicóptero. ¡Bien! ¡Qué suerte! Al final papi también ha podido montar el helicóptero. ¿Le enseñamos lo que puede hacer mi helicóptero? ¡Sí! Puede ir hacia arriba. ¡Oh! Pero también puede ir hacia abajo. ¡Oh! Hasta puede volar haciendo círculos. ¡Ay, ay, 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 ay! A todos les gusta subir, bajar y dar vueltas en el helicóptero de la señora Rabbit.